ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ..." "ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯏꯆꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ." ꯃꯥꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ. ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯒ ꯄꯥꯕꯗ ꯄꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯄꯛꯆꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯄꯛꯆꯕ ꯄꯛꯆꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯛꯆꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯉꯧꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯄꯛꯇ ꯄꯛꯆꯩ." "ꯏꯆꯦꯁꯤꯃ ꯄꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤ. ꯄꯛꯆꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ." "ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯒ ꯄꯥꯕꯗ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯛꯑꯒꯦ. ꯏꯆꯦ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯆꯦ, ꯐꯠ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, "ꯑꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯕ?" "ꯏꯅꯦ, ꯑꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ." ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯁꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯉꯣ." ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ, "ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ?" "ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ?" "ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯊꯔꯒ ꯍꯪꯂꯛꯑꯅꯨ." "ꯍꯩ, ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕ." "ꯍꯣ ꯏꯆꯦ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ, ꯍꯪꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯩꯕ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ꯫ "ꯍꯩ, ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯡꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ." "ꯑꯦ, ꯀꯩ ꯋꯥꯇꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ, ꯏꯁ ꯉꯛꯆꯔꯦꯗ." "ꯍꯩ, ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ. ꯆꯪꯉꯨ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯣ." "ꯊꯕꯛꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯏꯃꯥ. ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ. ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ." "ꯍꯩ, ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯌꯨꯔꯣ? ꯊꯛꯈꯥ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ. ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯂꯦꯅꯦ. ꯆꯪꯉꯨ, ꯄꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯁꯨ. ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ. ꯀꯤꯖꯩꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ. ꯀꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯪꯉꯣꯗꯅ. ꯆꯪꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦ. ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯀꯧꯔꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯧꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ. ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ." "ꯍꯣ, ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ. ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯆꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯕꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ "ꯑꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ?" ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ. "ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯑꯕ. ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ. ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ. ꯍꯩ, ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯨ." "ꯏꯃꯥ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯀꯣ, ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯣ." ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯒ, "ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯨ. ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯨꯍꯜꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯅꯝ ꯄꯣꯛꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕ. ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯆꯪꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦ." ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ
ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯔꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤ ꯃꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯀꯣ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯧꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯑꯁ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯂꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯥꯡꯁꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯔꯕ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯦꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯅꯝꯗ ꯀꯩꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯥꯁꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯟꯅꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠꯇꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯇꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯧꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯖꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇꯅꯦ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯨꯕꯗꯨꯗ ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯤꯌꯦ ꯋꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯦꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯃꯁꯤ ಫಾꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯈꯣꯡꯂ ꯃꯈꯨꯠꯂ ꯑꯃ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ
ꯌꯧꯅꯖꯁꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯁꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯧꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯁꯨꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯩꯔꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯤꯌꯦ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯈꯨꯅꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯊꯥꯕ ꯏꯆꯥꯗ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯥꯎꯏꯅꯦ ꯐꯪꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯍꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯃꯛꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯊꯣꯛꯔꯒ ꯋꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯧꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯦ ꯑꯩ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯧꯅ ꯀꯟꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅꯤꯅꯦ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯈꯨꯜ 12ꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯕꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯤꯡꯂꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯑꯕ ꯃꯁꯊꯝꯗꯨ ꯐꯣꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦꯅꯦ ꯉꯥ ꯆꯥꯁꯤꯔꯣ ꯉꯥꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯃꯐꯩꯗꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯔꯥꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯗꯅ ꯈꯛꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯝꯃꯅꯦꯕ 이봉아, 낭나 루나 닝자리바, 낭기 누비세. 미 마옹 아마 따위네. 하이나부 따나바 아마 따야디. 마기 아닝바 아빠amba 아두다다 따우나바 호나이네. 낭나디 타박 수바니 하이나 자톡라바니나. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ
Ibungo, Nangisina ma aingonda oina sauriba haibadurane. Saudravade, Saudabani masidi, Saunaba Imana Torga. Yengoi, Nang amukta wakal kantako. Imanasu, Magi litsat nangonda pasana hairedana. Imana mangonda pasana hairga yeng bayabu yeng labani. Imana haibawanda, Mana mawa amata laudine. Magi kusita wine. Laikai mi amana. Aduda sasi, Adada sasi haina hobada. Mana hekta yaduna. Imungi tabak singase, Tok hundok lamduna. Hekta sakidawribani. Henmali, Tasing na henmali. Mawu amagi hazat na timasi. Panawiduna su, Imana mawada kutaru wadumadi, Lale habanima. Ibungo. Ibiyam sa masanupa asina, Magi nupigi misangda adumak lebli haiba asima mahak kangli, adubu. Oiriba pibam asida mahak landi, aduna mahak, Magi thokpa mating lay na layri. Wanglena asumna mamada hairami. Mado, masing nga matawbaniba, Imana pubadagini. Mahak na mapam sakribasi. Halagani haibasu ningdraidi. Ima, hayeng ayukta makoyda salaga. Imana amukta mabu kawirusu. Kuisindringayisida mabu fasana kahubana afabo oini haina ai khale. Imana mabu hayeng kawuru. Hai, kaidawbagi aina mabu kawdawribano. Kawfam thokte. Ma masana makhongna thongna sakhibanina. Masana amuk makhongna thongna laksasani. Imadine. Mabu kawbu lakpa chatpa kaina haibadudine. Khak ngamloiko. Adumaini hekta hairaga yarabo ima. Chattaba yarigi. Wafam masi hena chawthokhinaba Imana khaksinbigano. Mabu hayemuk chatuna kawirusu ima. Asumna hairamduna phuk hawatuna chakhumdagi thokre. Ibimchana. Masi yengune. Magi nupigi misangdada mahak layeba. Mama aina ngasaidagi mangonda hairibo wafam asimadi mahak khakna chungdeba. Hai, ibungo. Nangbo nangi nupi asina semjan kharabra kaino. Nangne nang khitangdi wakhal khaluko. Langlena. Yari seima. Tasawna asumna tarukani haibase. Ay ngasayna dum khangabani. Tarukliba asini. Tasawna inamabu yamna nungsi. Yamna ningjay haibase. Imanasu hendokna khangliba natro. Ho mana ne. Hena nungsina. Hena ningjana tawu mataw asida. Magi nupi asina. Mana tawba khudingda yarani haidana. Mangak haigatun tawriba mayam asidi. Tasawna su inamagi maikaida lepliba asidi. Ima, nang khakta oina aranba dum tahawgani. Adui saru, tasawna haibasu haiba. Hayengdo, ayukta inama hoida chapiro. Aduga inama bukawbiro. Machanupigi wafam asida hena sauningladuna. Nang na oina gi hairaklabro. Nang su, layriba sakta ani sigi misang sanglene. Ha, misang sangbagi wana ti ima. Sina pani haibani. Inamagi maching aini hena khangi. Mapam da sakriba se hek kauna driba makai sida lakpagi dai leite aduna imana kawiro masa singna adumna phanakana haijaba tarabasu ibemsana sikhang khangduna hairi aidi kaidobagi mabu kawdoiba kanana mabu yum asidagi chatlo kaina tankhigene aidi tande aduga lansu landaba ina kamaina aranba saktuna migi makhongda amuk nonjadoino ai lande mabu kawba haiba adumadi khak oithokloi Ima, nang sune, aigi mayokta yamna lainu haiba siniko. Ibemsa, sauning bana heli. Karigidi sauning loi. Masa mamaw buwarak ba haiba sidi mahausani. Mahang nakhak mamang nupiwa chatlaga kauruwa haiba adumadi dai leitre. Asumna ahing asima yamna phingna haujinkre. Mathangi ayukni ibemsa, sauning bana hen bana ahinga amata phajna tumba yakhide. Ayuk nganta hogatuna karino thaba inkhang toksili. Wanglina mamada hairi. Imana khali buwakalasi kaino. Hoju fawu kaidawrige. Masana pagi wafam asida mamai leithoktuna. Hai, aingonda khanaba yamna horakanu. Aine wa yamna ngangningde. Aingonda wa amata hairakanu ko. Wa hairakanu haibu kaino ima. Phibam asida aina kamaina imada wa hairudinu. Haifam thokpagini aina imada hairibase. Ho nangi haifam thokpa wado ai taningdeba. Ima taningdeba. Nangna haigi hairagana kadai chatlaga hairoba. Imagi sibu kari kano mongno. Arubigi mamaduna ay sibu karini haina khalamdoino. Ho apangbani, apang khunjawni haina khalambani. Ima, taningde haiba. Ay thabak tawge, chatho. Thabak sakadabo oiragana chakhru yare. Aingonda wa amta hairakanu. Adumaina hairaga yadra haibane. Migi mamangda ima, wa se sum sangthakinabaneba.
Imana kok chalaga mabu phat kaubiruba asibu kayamu yamna kairage habane ima. Nama aina hingli khai lairi khai dine. Nangna hairiba wa aduma khak oithoglaroi khanglabra. Kaino ni ima nangde. Mani. Nama aidi kaino mani. Kaino matawbani. Nangna ne nangi nupido yamna nungshiragana. Nangna oina chalaga mabu hek kaururo. Imada dine madugi wado amuk hana hairuklanu. Asi haiduna imungda mamai onsinduna changi Wanglena. Ima, madu yare haba, madu yare habani ima. Tamubina parap sangsinduna lauboi kaiwai. Kaino, aikhoi lakpo uraga changkhriba adubu karino ngaiko amukta ngaiko changkhino. Somda namaido somdong tong thokpiro. Wafam masida mama masa makhoi ani mamai lithui. Tasengna makhoi ani di launaba aduda thongalda mi changlaiba adu uhaudabani. Mamau nupiga mamaga leptun leibadu ibimsana uri. Tamubina. Kaino, aikhoi lakpo uraga hekta namai leisilaga changkhriba adubo. Narana napot pharabanina. Aikhoi na puk phaujalakpa sida kiraduna lotke haiduna imungda hosilibraba. Kaino da inaw gi wakhaldo lambi amada sakre. Aidi thabak tawgi haini imungda changjaba. Aduga aidi nakhoi lai haibasu uzahodaba. Khangjadaba haitare. Paukhum phaudi naliko. Hoida hanurakpagi namitna uraktabasu oirini. Asumno oina khandoklagi. Ho aikhoidi imit ina karisu hek tawjadri. Wanglena magi nupida yengduna. Nang lakpa yamna phare. Aidi nang adum ada laikhrabadi haidana. Wakhalse kayam wai. Ngarang hinga amata tumba yade khangaba. Nang ubase ai yam nungaire. Lau imung changase. Ai imung asida changi haina lakpa nate. Wafam asida hafet ngakna. Kaino nang haidubo. Yum ase nangini kaino. Madu phana oidumnasu ai yum asida changi haina lakpa nate. Arube. Kaino minang haidubo arube. Napa ngarang aina yumda halakhidabagi maram nang khanglabra nang khangjibra. Imana nangonda khutthaba khupangna thaba adugi natro masida tamubina ibungo maramsi nang khangle natra nati ibungo maram adu phawba khanglaba nangna hauzik phawba noigi nama asida wa machet amata haidribra. Ima nangi nama asina nangi nupi aigi isa nupi asigi mamaide khupangna thabire. Aigi isa nupi asina yum asida leiba kizare. Yum asida leiba ngamlaroi haidana. Mama aigi manakta latuna kapo laubo tawriba. Masida nangna tumina sum leisinbadi karigino. Ima mangondagi taba yaw kokum amata phangloi. Moigi mama asibu yamna kizabane madi. Ibungo hauzik madugi matam natraba maline. Nang ase nupi thirabanine. Hayune hauzik asida nang nama asiga nangi nupi asiga kanana hena lui. Kanana hena nungsi. Kanana hena lumna laugeba. Masida ibem sana madubu wahanglo. Ai ase magi mama. Mabu thabum tara na puduna puksariba mama. Mi oiba haiba mi oiba ikhoigi taibang pal asidane. Mama haiba asidagi hena nungsiba. Lumna lauba atai kari amata leitabane. Masi inaudi khangdraba maline. Inama mi oibagi lisata adu khangna wa ngangbiribi inama. Manempo ama oiraga mamau nupibu otkani haiba asibu nate masina karamba lichat mi oibagi karamba lichat loba masina kanana kanabu otlaba kanagi mamaubu aina karamba matamda otkraba amukta hayuni amukta mayek singna khudam jangdam piraga haibiyuni arubina phanchong sinduna nang naibu olibadudi aigi khongthang khodinda yengsinduna wa nganglibadudi se khudam haibu tu yengo aigi mai asida imana ngarang aigi khasai asida khupangna thakibado imabu gaurabo madudine warakpani mama mapa oibasingna masa oibasingna phatta lanba thabak ama tawrakpa matamda warakpa wademba haibasidi hauna sanine lonjatnine masidine tawfom thokpa tawdaba sungya mak yadraba khanglaba nangna karina tik leiduna aigi isada khuthadoiba mahak ase mama aina isa ningon mathantani haidana yamna kena mauna luna sana tawduna thamjarakpa mafam asida nangna otnaba nangna phunaba thakiba nate ho ina oibe masak phajabiya nasadi ningol pokni haiba khangine jana lonjat amadi nasani ngonda tambige hainadi khak khandra maline
Nasa ningon lasida. Chana lonsan amattadi hek tambiraktrabanina. Loire, pumloy, loire. Mani yum asida hek lakpadagi. Yum asya, mathak makha olabane, olaba. Adu yawnadi hekta hainu da ima. Haiba yayana ne, panghai haibadi tawn. Ay adam saurokani. Sauni. Sawo. Nang na saubada kanana kari hairiba. As, ay yamna chaida. Mama da yengduna. Ay na ngarang na sida saloi si haina haiba na troima. Lao halasi. Ay mafam asida makhatang lainingde. Ay sida ne sok lainingde ba. Koino. Chalagi hairo. Chatpa yarui. Chakino. Nang bukaramba nupano. Nangi nama asina aingonda asiyawna taurabasi phawbada jomtreng lepduna yengduna leiba ngamba. Masiro. Nang na ibu nuksi haina haikibado. Nang pelo ba nang. Arubi. Nang aiga khainaraga leiba yamna pamlaba natro. Ay na ay mafam asida ne amuk hana laoye. Yum asida amuk hana laoye bai. Adudi yaru hinangso. Ibungo. Nang ne hendi hanmaliko. Ay ne purok cha iko. Ima. Nang aigi isa nupi asibu nuksibra. Nungsi kayo ima. Nang maga kayo na bang ngamgadra? Ngamloy. Nang namaba nungsiraba. Maga kayo na bang ngamloy hayraba. Nang noy nama asibu pu. Amok tawara up. Natrabadi niya. Isa nupi ay na nawanda kaksinaroy. Ima. Noy nama asibu pu. Nanggi nupi bu oliba noy gi nama asibu pu ba. Asam na hekda hay. Masida ibiyam sayam na hena sauning na. Apang ba ay isada. Adam nage insinduna. Isagi mabuk olangi kaidi kakkanu. Maduna pabaka oiroy. Adugi saruk. Yambalon maset amata khangdabi nasanupi ase. Masi oina nayomda puraga wara uso. Warak pa yahaba warak lagane. Mafam asida amuk thabiro. Imauni haina loksinge. Ho kaidobagi aidi isabu warak toiba. Namauni pubu otkani haina khaliba nangbune. Aina waraki haiduna laklibase. Macha khak phuba natana. Mama bu siyawna phu haina. Nongdamba na tamlamledana sidi. Aigi masing arangbido lakpa hore. Ay hauzik tap thaba yara aroy. Kariya. Ay bu phuge siro nangise. Macha warakpa ngamdaba mamadi phuba tabani. Wakhal tadaba. Namana sana khoi animak aina phuduna ne. Wakhal tahanba taridana. He. Masi sana make engon thauridana. Yengge hani kengbani. Tamubi kanana haiba khangdra male ne. Hairaga illiba phe adu hekta makhwangda yesinkre Arubina. Ima. Isa da khut tharakpagi ima tawge. Madugi laman ima singlamge. He. Nupi masa iti khangange. Lau. Kanana ngamgi yengnaba taridana. Haiduna makhoi ani phan hekta jongsinai aduga makhutuna masammaduna phoinaba hawi. Macha warakpa ngamdaba mama. Nang buso aina warakpa taridana. Mamau nupibu otkani haida khanba manempo. Isabu phuba mi aina lemna khak tharoi. Haiduna makhoi ani kan hekta khanarakle. Arubi sapliptuna yengli wanglena. Arubi. Nang amta khamu me. Kaiginu tumina liptuna leidubo. Khamu haiba amta. Kaigi khamdoino khamloi. Noi namase tagai phudange. As amta khamu me. Khamu haiba amta. Taningdi amta. Langlena. Tazo. As kamai tawdino amta khamu. Langlen. Ibung khangdre. Kana khamduna haiba nangi tazo khangdre. Khadarasano. Angambaduna ngamjarasano. Ai wakhal tadre. Kaino tazo na haidubo. Mina ukhraga kaino khankidoisubo. Amukta khamu haiba tazo. Aine imabu khamlagana inempo na kari khankidoiba. Inempo poina khamlagana imana amu aibu kari haina khankidoiba. Khadarasano da. Masam mase tabu makai phoine jarasano. Angambaduna ne yare. Ngamthoknarasani makhoi ani. Makhoi anigi mama ani phugaini masam phoine onthokpa mataw ama oikre Arubina. Kaino ima mina tum pholi dubo. As ima makokta singo lekhayo. Tingning teksani phugayo haba. Mina ngamhanbe yade haba. Masida langlena. Kaino dainama. Ahal ani sina khatnari base khamge habadi leite. Hena thauziliba dubo kari wakhano inama. He nga nang kari khange tumina layo. Sida kamaina tumina laidawrige. Pumnama ase ina mana thonba ngakta Kariya aina thonba ni kaina. Nang nasamdu phoyura nang. Ina mabu karamba mino. Adugamna wakhal tadaba. Imunga se ina mana kaina basinbane. Masigi angaksi yo. Ima hatke hani yulapa thanga sinane. Nang boin hatpa taridana. Usittaba. Hairaga mabukti yulapa thangba phat chatoktuna hekta langlen tamna changsili. Madaw aduda langlena. Inama.
ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗ ꯏꯆꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯛꯈꯤ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯇꯃꯣꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ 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 이마기 베마 낭세 어떡하니다 이마 마시데 이뱀사나 하이 미하비 하이드나 라오이 랑레나 마마다 이마 왕레나 아루비 낭기 마토 시보 아이네 이마부 할래 아이네 이마부 할래 아이 미하비 호이네 아이네 이마부 할래 소이베다기 ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤ 이마 나자 소이크레 나자 랑크레 이마 하이르가 마마부 코온두나 kapthoragले pena kapi arubi soikhre haina mamada kana haijai magi matau adu ubada ibemsa magi mathamoi petharagle mamauna pigi mataudu yengba ngamdre ima hoibema masida arubi mamai saknong khalaktuna tamina layo aigi matumi se udra aigi ma ningai dana tumli ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯦꯕ ꯇꯨꯝꯖꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯂꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯤ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯗꯛ ꯇꯨꯊꯔꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯂꯤꯌꯦꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣꯕ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ